Lamsogojo tono ani o chikonsa video o tini khe ang Rupini kok bai kok sasinai tabuk khai ang biyang bo thanai papa bo tongo yang tata ni bwsasuk bo tongo hingke nene kai ko gari bisingo achoi tongkha tabuk khai yong nasing tongo chwno hingke bono uko gari bo thai bono bo karakha chung thangui tongo tabo tata ni bini atini abursuwa ni ati kwtal achaimon tini bumung rwni bini hingkai ko sok paikha chung tata songni no hingke ko basai ni khum rok naithok naidi angkhai khum mamangse hamsa hingke jekunu jaga paikhai bo ang khum mamang hing naio hingke yang naidi yang khai bosta bisingo ha daise mwkhwtwng kai chakpainai naidi ko mwkhwtwng dingka bwthai rok kwbang kwbui hino borok phabo phalkha hingke khai bo chakha hingke naidi ko ate kwtal nahandi chwrasa sikangni ate bo chwrasa hingke ta unni ate bo chwrasa hingke yang naidi ani ate khai ate hamchangmung nahandi ako tangan hino ate no mutuman hino naidi ako tangui tongo bini chaklao ashke hamchai tongkha bo ate hingke yang khai naidi mai mui rok songpaikha hingke baksa songpaijako hingke yang khai kahuk tongo ko yong songni no naidi kahuk buphang sabo thokjak kahuk anglai thokjak su ashke thokjak kwthwng hwnchai mano ashke thokjak ang kahuk hingke yang khai wamirik muija bwrwng hingke muija kokjako hingke bosta khai tha kaijak hingke tha kiste achai tongkha hingke tabuk khai chung iko ate baikuni bamjak naidi hingkai yang naidi puskini bwkhai puskini wngya puskini parok bo tongo yang naidi borokni tata songni nok kwtal nok tora karamo mikhumo haprok peri tongo nahandi ako chikon khaiui angkhai saisi manjak hingke tabuk khai ang pukiri paro phaikha naidi yang bo mikhumo haprok kwbang kubui naidi ako baksa phui jakha hingke naidi teibo si tongkho hingkai tini ko mui songmon jaka bo rwkha godao mikhumo haprok naidi ako ashke kwbang kubui hingkai no puskini paro petmo ba borok bubar barui charwng hinui tongkha na hingke bui bo phui phaijata bui niji jakarai hingke borok barui chan hino hingke baksa ba phuikha hingke yang naidi ani ate khai mai chai tongo tanghung puila mai chabo bini jakbai naidi ako yang ko bini tata songrok mai chai tongo hingke bobo chatekha naidi ashke yogjak sui chai tongkha bo mwsuk kiste rwjaknai mui o naidi bini tata song mai cha hinui bobo chaterui tongkha yoksa sui phano chasukha bo tini khe mai waisa phano khairok mai cheyakho tini khe chakha bobo bini tata song no naiui yoksa phano cha kwtui kheisa chaya aswk ani cherai khai yok rok kwkhui rok kwkha rok khai cha hingkai tabuk khai ang mai chankha naidi muija chakhai tongo mangsa tongo hingkai mikhumo haprok kwdok tongo hingkai rabra tongo ashke mai chasukha ang hingkai tabuk khai ang bachai kotor songni no phaikha borokni nokhora naidi durpa ashke kwbang kubui achai sui tongo ashke durpa chikonjak ashke hamcha ang naidi nokhora pura kuphurung ani eng no bo akai hon durpa kaimase ermase eliya oko sori khubui chakpai hingke yang naidi ani ate khai bini bibi songbai kai tongo hingke yang naidi rechu bwthai ha nangtui khe muni tongo yang pura soksai tongpaio rechu se nahandi ashke hamchak sukha ang haifan chamung chungjak ang rechu mangnai bjani takraio rechu aswk chamung chungjak hingke aswk mubo munjakho ako naidi mubo munsukjako yang ha nangpai tongkha naidi ate rok se khai chamano ashke rechu ha nangtui khai ashke hamchak sukha ang hingke yang ani ate khe second ni sini nokhor ani se nailiya
Aski bin bibi bai seker kai tong kanai jago. Ang bai se pen ron dia ang ka bakalan kiri mon bin ukoro kai si mar tat si. Nai jago karai ti kaya ko bin bibi but kunde maka bucuron nang kasya. Nai ang kai benar tarai jakong lo siap jang kiri ye mar tat suka benar. Ngai tao kai busi curong tera nai jago kunde kai rengja dang jane bre. Tak kai bini cuci sia cerau lima tahun sia nokal si nai dia bu second ni. Ngai ibu ke beteng kum nai di nai chong mo. Ngai tinin bai biti aseng heng ka.